DYE Media Action Center. Problema de Estancaw Agua na Acapulco Drive, Barangay Canelar, sentro na reklamo. Mas ng mga detalles na report di Ka Fred Atilano. Otro problema de Estancaw Agua na dentro porción del Acapulco Drive, Barangay Canelar, ya llevan atención del Barangay Immediate Action Center. Así con el cuantos residente, este problema ya costa por largo tiempo y hasta ahora no hay pa siempre cambio. Cada vez en cuando tiene fuerte aguacero, do lo mismo swimming pool ya el lugar. Si Sola lang kami pirmi solang. Nabibi ako, bib. Amurit na pero si Juan, si Kay Ulan, tabibi ako bit plus el dengue o ben colorado tayo. Y todo el mga apektado residente, ta depende lang na taytayan onde puede pasar para naliga na kada cual casa. El dueño aquí ta pasa, ya dale el dueño pasa de antes pa Sí? Antes pa, se quebrantó ya ganes eh. Este o mira tu abajo casa, hasta allí o, sale o mira tu. Alam mo, ben mucho ya. Y durante el visitada de Media, este miércoles aga, visible con el agua, estancado na kada cual casa y no puede más mejorar por el razón. Kay pa qué modo man el agua mo lang siyempre. Ali o alegra, pa qué modo alegra kay el agua todo dormido di. Importante lang kami kung bahal ulan. May maulan, alegre kami. Nasiman ulan kay ulan. Sí. Ablagan yun, banda kat kiben kung cerca kay para mirale pa qué modo kami. Y visible también con el un residente y enderezana lugar para cuidapia cuando ui live na Imedia kay tiene estancao agua. Y por medio na cámara del Imedia, ya tiene oportunidad apela el un residente para mirar el di ila situación y buscar solución para hindi más aumenta el consumición y hindi más subi pa el presión. Pela afuera ya, ya vaya. Ya anda tu aquí, mira, para puede mirar el city engineer. Na mismo tiempo, ya lleva este concierne el Imedia na atención del barangay capitán de Canelar si cosa el estado del lugar y el posible intervención. Y este también el contestación y explanación de Cap Jesús Balan. Sí, kaya pili kami ayuda ka po ng city, daton city engineer, kay enviar kami karta, siguro last year pa siguro se. Okay. Ya contesta man sila kap, ya contesta sila, pero no hay man, wa, no hay man aksyon. Si abuta si kami kanila problema kay hindi kaya el barangay kasta po ng kap, kay Leo para na camino del camino. Bibili sa Acapulco, Moses malinga sa kay Pricura kami ayuda con vosotros, no, como habla si Kabalan con ustedes, kay ayuda kami. Yang ewaring pak, yung kwenta kami sa con city engineer, yung escribí kami karta, espera kita ko sa dila action. Para na Barangay Immediate Action Center, Cap Fred Atilano, Imedia mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.